Ngajhi, niyat nambâi èlmo sopajâ kaulâ panjhennengngan è dhâlem bâdâna atamba èlmo ka'dinto sajân sekken iman kita, sajân koko iman kita, sajân sèpa', sajân saè, jun-ajunan sareng Allah, jun-ajunan sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Para tarètan sè samè molja, para pecinta-pecinta sholawat nariyah, sadhâjâ ka'dinto berpusat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâna ampon berpusat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Mulai dâri amal sè palèng mabâ sampè' ka amal sè palèng tèngghi ka'dinto berpusat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bila kita tidak berpusat kepada Kanjeng Nabi Muhammad, maka ibadah kita bisa èkoca'aghi ètolak sareng Allah. Mon ta' berpusat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, Kanjeng Nabi Muhammad ponèka ibarat tower. Kan pon paham ka tower, ghi? Tower nèka bâdâ duwâ', bâdâ tower kaangghuy sinyal HP, bâdâ tower, towerra corongan. Mon tower sè kaangghuy internet, kaangghuy HP, tantona panèka pusat sinyal. Dhâddhi, bilâ è ka'dinto bâdâ tower, pastè lingkungan sekitar panèka sinyalla HP samporna. Ta' lemmot. Ta' lemmot. Dhâddhi, Kanjeng Nabi panèka padâ bân sinyal ka'dinto. Kanjeng Nabi memberikan sinyal dâ' ka kita sadhâjâ. Tergantung kita panèka ampon. Tergantung HP-na, mon HP-na ta' rosak, sinyalla akan muncul sinyal nanti. Lah, Kanjeng Nabi terros tiap saat panèka sinyalnya dialirkan kepada kita. Kalamon abâ' panèka para tarètan pon ta' patè lebur maca sholawat, berarti sinyalla HP-na ta' mapan. Duwâ' ghânèka. Napa HP-na sè rosak, napa sinyalnya semu. Ada gambar sinyal penuh, tapi tak bisa nerima. Ghânèka nyamana semu. Bâdâ gambar sinyal, tapi tak bisa nerima. Ghânèka nyamana semu. Bâdâ sè ta' kalowar sinyal ka'dinto. Ta' muncul. Bila sinyal tak muncul, maka HP tidak bisa dipergunakan. HP tidak bisa dipergunakan. Dhâddhi, ghâmpangnga nganèka. Tower adalah Kanjeng Nabi, sinyal adalah kita sebagai umat Nabi Muhammad. Mon abâ' pon molaè cakang asholawat, berarti sinyalla mapan. Mon la abâ' molaè nakal asholawat, berarti sinyalla ta' patè mapan. Ghânèka duwâ', napa layarra sè rosak, napa casnya sè rosak? Sè palèng parah nèka mon rosak mainboardnya. Mon la mainboard tarè sè rosak, messinna ka'dissa', berarti atèna sè rosak. Alhamdulillah, sinyalla Bu RT mangkèn molaè mapan. Sinyalla Bu RT Dumangan, Dumangan, Dumangan. Molaè mapan. Nèka pon molaè toron, barokana Bu Kiki, Bu RT bisa hadir karena sinyalla pon molaè mapan. Molaè mapan. Ya, karè nandhâin rè la, karè nandhâin. Mon minggu dâteng ta' dâteng, berarti sinyalla rosak. Berarti sinyalla rosak. Kodhu beccè' ghibâ ka Agus. Kodhu beccè' ghibâ ka Agus. Para tarètan, para rabu sè samè molja. Bân orèng panèka ta' osa tènè-tènèn orèng. Ghi, ta' osa tènè-tènèn orèng. Ompamana, mangkèn contona alè' Pak Rosi, Toman ta' entar ka Pa' Reni, pas Pa' Reni dendam ka Pa' Rosi nèka ta' ollè. Ta' ollè. Sèra sè èabâs? Bânnè Pa' Rosina sè èabâs. Kanjeng Nabi Muhammad sebagai tower kita, nèka sè èkabhuto kita, sè èkaparlo kita, èkaparlo syafa'atta. Bilâ la syafa'at panèka èparèngaghi bân Allah Ta'ala, para' padâ bân HP setelah menerima sinyal sempurna, apa sè ta' kalowar neng HP? Mon sinyalla mokka' YouTube kalowar, mokka' Facebook kalowar, mokka' WA kalowar, mokka' apa polè? TikTok kalowar, main game samporna. Mon la sinyalla mapan. Sapanèka jhughân sinyal kaulâ bân panjhennengngan nyambhung dâ' towerra Kanjeng Nabi Muhammad, maka tidak akan pilih-pilih orang. Ta' bhâkal lè-mèlè orèng. Sè polana Pa' Sopi ta' toman enta', ta' toman narè', mèsalla pas ta' èentarna bân empèyan ghu'-lagghu' nèka ta' ollè. Dâ' remma carana ayu niyat nyambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ta' osa nètènèn. Oh, orèng la sakejjhâ' aghi' bân rama ètarè' malem Ahad yang akan datang ka Dânji. Ayu jhâ' ngabâs Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi panèka akan memberikan syafaat di mana saja, napa polè lorongnga bâk mala, syafaat ma, Dânji lorongnga malarat. Mangkana mon ngar-calèngar ana jhâlân ka Dânji ghâgghâr ka jhurâng nèka. Dhâddhi, jhâ' ghâmpang nètènèn orèng. Jhâ' ghâmpang nètènèn orèng. Sè palèng penting, para tarètan, mon panjhennengngan mampu pikirannya, sampèyan noro'a ghuru sèra nèka ghâmpangnga. Sampèyan noro'a ghuru sèra. Ghuru ghânèka ka'emma bâdâ, neng è ghânèka maca shalawat, santrè kodhu noro' ghuru nèka nyamana ghuru. Kadhâng-kadhâng orèng aghuru panèka pèra' ghun sakala, Bu. Bhender? Ghun sakala, Bu. Wo, mon bhuto empon, Kèyaè, bâdâ parlona abdhina semma' mon saarè tello kalè entar ka dâlemma, Kèyaè, mon bhuto. Marè bhuto, adâ' la. Adâ' la. Adâ' la, kadhâng nyèmpangè adâ'na dâlem mon amit, mon amit rè. Jhâ' dhâng-kadhâng pas ta' amit rè. La dheng-nyerodheng polè. Dheng-nyerodheng polè. Mon sakala bhuto. La, jhâ' nga' ghânèka. Bhuto ta' bhuto, ayu sinyal sambhungngaghi ka tower. Sinyal sambhungngaghi ka tower. Mon tower pastè sudah memberikan sinyal terhadap HP. Mon Kanjeng Nabi ampon tettep aberri' sinyal dâ' kaulâ bân panjhennengngan, karè kaulâ bân panjhennengngan panèka sè bisa'a merespon sinyalla ghellâ' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Napa sinyalla? Kanjeng Nabi èpakon maosèn shalawat. Bilâ la shalawat èbâca, berarti sinyal kita nyambhung ka towerra Kanjeng Nabi. Paya, biyasa manossa. Ngèddhâ, biyasa manossa. Jhâ' rèng manossa andi' sifat paya. Ollè ghellâ' ngafis marè patoron ghentèng, buh. Arèyat ngodâ na'-kana' kèng lakonè nga' rèng towa. Sarnyet. Lakonè nga' rèng towa, bânnè pèra' ghun lakona, makè ngakana saran bân rèng towa, jiyâ. Saran. Sampè' paya nèka ngèddhâ ghi' buru. Paya. Nèka sinyalla parappa'na pegghâ'. Tapè makè pegghâ' ghât along-polong nèng è shalawatan padâ bân sinyal sampor. Ngèddhâ ta' ngèdhing nyapa jhâ' abis ghi' buru ta' ngèdhing. Paya nolongin, oh. Dhâddhi nga' ghânèka ghi, kalamon sinyal kita mapan, pastè nyambhung dâ' Kanjeng bân ta' kèra mèlè kennèng. Mon sinyalla mapan, ta' kèra mèlè kennengngan, yâ. Nèng è dimma bhâi sinyal bâdâ. Èghibâ ka Dânji, sinyalla kalo. Èghibâ ka Durjâ, sinyalla kalo. Èghibâ ka Demmangan, sinyalla kalo. Èghibâ ka Taman Sarè, sinyalla kalo. Lamon la èghibâ ka sala sèttong tempat sinyalla ta' kalowar, berarti HP-na ta' patè, mon manossa atèna ta' patè, manossa ta' patè mapan nga' jârèya. Makana jhâ' ghâmpang nètènèn, oh, rèng è ka'dimma shalawat yang berada di bawah naungan Thariqul Khairat ka'dinto dikumandangkan, dibaca, ayo kita datang bersama-sama kaangghuy maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, niat nyampornaaghi pangès dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ la pangèstona kaulâ bân sampèyan èkakadhi Kanjeng Nabi Muhammad mapan, sabhâligghâ Kanjeng Nabi Muhammad bhâkal noro'aghi pangèsto sè mapan dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Lamon kaulâ bân panjhennengngan panèka bânnèyan ka Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi juga akan bânnèyan dâ' ka kita. Kalè bânnèyan, sèttong rèya pèra' sè palèng mapan la Kanjeng Nabi, tadâ' laènna. Sèttong sè bisa ètalarèn kaulâ bân panjhennengngan, sè bisa nyambhung dâ' ka Allah. Mon orèng ta' tabukka' atèna, ma' ghâruwa, pon. Mangkana kalamon abâ' panèka dhâsarra cinta ka Kanjeng Nabi, di setiap ada rasa cinta, pastè andi' rasa pangalebur. Bilâ andi' rasa cinta, pastè andi' pangalebur. Di mana ada rasa cinta, di situ ada rasa senang, ada rasa bahagia, bâdâ rasa pangaterro. Ya, contona Ka' Jon bân Supa'i. Contona Ka' Jon bân Supa'i, duwâ', tello', empa' satèya la, sè dâpa' ka Karangbaru. Bu Rika, Rika, Supa'i bân Pa' Jon. Pa' Jon. Sè neggu' dhemmangan. Ta' ojhân polana bâdâ Pa' Jon rè dâteng. Karna Bu Kiki marèna kodhu salaman ka Pa' Jon marèna. Mon bherri' 5.000 bhâi Bu Kiki, jhâ' nya'-bânnya' Bu Kiki. Bherri' 5.000 bhâi, ya, 5.000 la mandhi. Ca-kaca Bu Kiki. Dhâddhi, nèka sinyal. È ka'dimma bâdâ rasa cinta dâ' Kanjeng Nabi, neng è ka'dinto sinyal muncul. Bâdâ pas sinyal la ponèka abâ'. Senneng maca shola. Mon neng-neng ngako cinta, ya jâgâ ghâdhâncè ta' ghellem. Rè nyaman ta' mapan jâ' sinyal, HP-na ta' mapan ya. HP-na ta' Cenaan. Nè, mon Jepang mapan, Cong. Cenaan nèka, Cong. Ghâbâyna bârâ' songay, rè. Ghâbâyna bârâ', ghâgghâr sakonè' la rosak. Karna jhâ' lè-mèlèyan kennengngan. Nah, mon ta' mèlè kennengngan berarti pon mapan sakabbhina, atèna mapan, cintana mapan, pangaleburra. "Man ahabba syai'an fa aktsara min dzikrihi." Sapa orèng sè cinta ka sesuatu, pastè lebbi bânnya' mengingatnya. Mon senneng ka sèttong-sèttong, senneng ka sesuatu, pastè sesuatu ghellâ' akan sering diingat. Padâ bân na'-kana' satèya senneng ka TikTok. Ayo, padâ bân na'-kana' senneng ka, bilâ la senneng ka TikTok, wo, jâgâ tèdung tik, sè tèdungnga tik, ngakanna tik, marè ngakan tik, mandiya tik, marè mandi tik, araop pamowangnga bilâ'ân jârèya tik, sampè' bersè bilâ'ân tik, sakabbhina tik, nyamana rasa paènga' ka'dinto para tarètan, kita cinta ka Kanjeng Nabi, di mana kita berada, ayo ashola. Sanajjhâna bânnè sholawat nariyah tetep kita sholawat Jibril kita sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, bareng-bareng, alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Cokop. Nèka sholawat Jibril. Mennang kadhibi' baca sholawat Jibril. Ya? Iyâ, mon parappa'na abâlânjhâ ka rung-bârung, jhâ' maca shalawat, kana. Bhântar ka bârung, la dâpa' ka adâ'na bârung. Sallallahu ala Muhammad. Hafiz, umpamana contona. Entar ka bârung Pak Arifan, sallallahu, nyambi omplong nè'-kènè'. Yah, jârèya bânnè nyarè syafaat, jârèya bânnè. Nyarè amal, jârèya. Nyarè amal. Shalawat tadâ', èberri' 500 bân Pak Rifal, ngoso' Hafiz. Ma' cè' kènè'en syafaat Pak Rifal. Dinèka tandhâ sinyal. Makana jhâ' lè-mèlè kennèng, jhâ' lè-mèlè kennèng. Alhamdulillah, moghâ-moghâ Supa'i sareng Pak John, sarengngan Bu Rika, Rika panèka terrosa akasambhung setiap malem Ahad, bâdâ neng è Karangbaru. Karangbaru dhâng-kadhâng, Pak John, dhâng-kadhâng bâri' dhâ'âr, dhâng-kadhâng. È dhâng-kadhâng bhunten, ghi' panarèma, parappa'na ta' dhâ'âr, ya nyango dhâri compo' aja. Parappa'na ta' dhâ'âr. Nèka nyamana perjuangan. Berjuang demi sholawat, berjuang mengharap syafaat, jhâ' pandang dhâ'âr. Bâdâ kaso'on sobung. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kajâ', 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 kajâ'. Kajâ'. Biyasana kan bu' gigi sè jhâghung biyasana. Iyâ, parkara tadâ' karè apellowan yâ, kana'. Kajâ', kajâ', kajâ'. Nah, malem Sètto satè, yâ. Yâ, kon Rama. Yâ, korang dâ' remma. Pak John minta tolong ghulâ daftar malem Ahad noro' ka Dânci, ghi. Noro' ka Dânci, Pak John. Ghi, noro' sareng sopaè kassa', anu. Napa kon tarè'-tarè' Rama malem Ahad nèka, karang Rama nèka noro' malolo nèka. Botosari noro', Kalè' Lihen noro', ka Karangbaru noro', ka Rebbhuwân noro', Kemmèsan noro', pastè kompakna Rama nèser. Nè, nèser noro' malolo nèka. Mangkana ghulâ mengharap dâ' ka tan-tarètan Karangbaru, baik lakè' maupun binè', sè kasokan noro' ngèrèng. Sè kasokan noro' ngèrèng. Kèng mon sinyalla mapan kodhu noro'. Mon ta' mapan sinyalla tèdung bhâi la. Tèdung. Para rabu, ghânèka ghi' ta' dâpa' ka inti, nèka intina. Kasossaghi para tarètan, zaman ampon akhir. Bânnè rosak, na'. Zaman ampon akhir. Mon la zaman rosak, makè engko' rosak kèya, Cong. Nèka zaman rosak nyamana. Zaman ampon akhir, kasossa, kasossa. Kan mangkèn panjhennengngan ampon sering sudah merasakan bahwa sataon enga' sabulân enga' samènggu enga' saarè enga' sajjhâm enga' samennit enga' sè matè. Dâteng kan ka pèkkèranna sampèyan, pasti datang itu. Pasti mala atellasna polè. Jhâreng otang ghi' ta' pona, ko' jhuko' sè bilân. Jhuko' tompo'an sè bilân ghi' ta' pona. La otang apa? Polè. La ta' èghâressa. Nèka tandhâ akhir, tandhâ kasossa ka'dinto. Kasossa. Sè kasossa nga' nèka, Pak. Di era kaulâ, di era kaulâ, na'-kana' dhât-ngodâdhân ampon bânnya' loppaèn ka Pangèran. Di era na'-kana' ngodâ ghu'-lagghu' pas dâ' remma ka ana'-ana'. Enga' ana' conto Rohman. Rohman rèya la ta' padâ bân engko'. Rohman la ta' padâ bân Pak Rifal, Rama ta' padâ bân Pak Rifal, yâ. È zamanna Pak Rifal bân Rama jhâu. È nalèkana Pak Rifal lambâ' bân engko' tadâ' TikTok, ma. Tadâ' YouTube, ma. Bâ'na ghun mella' langsung bâdâ rejekkè YouTube bân TikTok. Ghu'-lagghu' kaana'an bâ'na dâ' remma, ma. Bâdâ apa ghu'-lagghu'? Ara, bâdâ apa ghu'-lagghu'? Jhâreng sè tèlènga' rèya. La mosangèn ka pèkkèr, la rosak ka pèkkèr, apa polè ghu'-lagghu'? Mangkana kasossa ka'dinto. Kasossa. Kanjeng Nabi sudah memprediksi 14 abad tahun yang lalu. "Ya'ti 'alan nas," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ya'ti 'alan nasi zamanun la yabqa minal Islam illa ismuhu." Ghu'-lagghu' neng akhir zaman akan datang di suatu zaman nanti, kata Rasulullah, Islam pèra' karè nyamana. Islam karè nyama. È Karangbaru bânnya' sè akodhungan pèra' nyama. Orèng Dhemmangan bânnya' sè asongko'an bân sè asarong. Pèra' karè nyama. Islam. Asarong mon sorè, asongko' mon sorè, kèng ta' abâ'. Bhender. Bhender, karè nyama. Karè nyama. Kita memeluk agama Islam, tapi di dalam Islam kita tidak mengerjakan. Kaulâ bân panjhennengngan ta' ngalakonè, anèka akan terjadi. Samangkèn ampon malèng sè èokom neng è Jember, KTP-na KTP-na malèng rampok jambret sadhâjâ kassa' aghâma kèng la ta' enga' ka Pangèran, Islam karè nyama. Mangkana ibadah can ko' sabbhân ro tidak bisa dilihat dari sarongnga. Mon binè' ta' bisa ècongngo' dâri rokonna, ta' bisa ècongngo' dâri kodhungnga, ta' bisa ècongngo' dâri pangangghuyyâ, tapè Islam panèka bisa ècongngo' dâri atè, dâri atèna, dilala atèna mapan, maka Islam jhughân noro' ta' bisa jâ' Islam rè ècongngo' dâri songko'an, ta' bisa. Rahman, mon la kadhung asongko'an sè dâri engko' rè, nga' ustad rowa la. Ustad neng TV, ustad sapa rowa nyamana? Nah, bânnè. Bânnè Tad Somad. Tad Somad kan alèm. Bânnè rè, bânnè sè alèm, sè gendheng ro. Kan bâdâ ustad gendheng. Dhâddhi para rabu, dhâddhi Islam karè nyama akhir zaman mangkèn ampon sudah banyak nampak di sekitar kita. orèng dhing ètanya'aghi aghâma Islam, kèng dhing ètanya'aghi abhâjâng pas les. Bâ-sabâ ko-lako, ghuru. Sè moppo padi, sè aghebbluk padi mon lambâ' aghebbluk, mon mangkèn adhores, ma' ta' abhâjâng, Ka'. Pangèran la tao jhâ' ko' rèpot. Pangèran la tao jhâ' ko' rèpot. Ngoca' dâ' iyâ nèng bâ-sabâ. Oh, iyâ, iyâ, pajhât. Mon Pangèran la ta' tao ngoca' jhâ' bâ'na rèpot, berarti bânnè Pangèran. Sadhâjâ Pangèran panèka nguasa. Pangèran panèka nguasaè dâ' ka kita sadhâjâ. Bânnè sadhâjâ Pangèran, mon sadhâjâ Pangèran berarti bânnya' Pangèran nyamana. Para rabu, para tarètan sami molja, Islam karè nyama. Nomer dua, "Wala minad dini illa rasmuhu." Tadâ' dâri aghâma illa rasmuhu, kecuali aghâma ghellâ' pèra' karè ghâmbhâr, karè lukisan. Aghâma Islam, aghâma yang kita peluk, pèra' karè ghâmbhâr. Lalakonna la ta'? Rukun Islam bâdâ lè. Dhing ètanya'aghi ta' o? Karè ghâmbhâr. Rukun iman bâdâ ennem, dhing ètanya'aghi ta' tao? Karè ghâmbhâr. Coba tanya ka na'-kana' mangkèna. Ta' kèra onèng. Kenapa? Bâdâ terrosanna para tarètan, "Wala minal Qur'ani illa darsuhu." Tadâ' dâri Al-Qur'an illa darsuhu, Al-Qur'an karè pelajaran. Nah, bânnya' orèng belajar Al-Qur'an kèng ta' tao ka èssèna Al-Qur'an. Bânnya' orèng belajar Al-Qur'an kèng ta' bisa ngamallaghi dhâbu-dhâbu sè bâdâ neng è dâlem Al-Qur'an. Mangkèn ampon bânnya' santrè-santrè pèra' cokop ngajhi Al-Qur'an. Pendidikan agama èdhing. Mon ghun pèra' ngajhi Al-Qur'an, tamat Al-Qur'an, molè dâpa' ka bungkona, kaulâ yakin ka'ènto tidak akan sempurna Islam. Ta' kowat aghâma. Kenapa? Karena pendidikan agama ponèka sè bhâkal masekken Islamma, sè bhâkal masekken aghâma. Aghâmana ta' sakonè', samangkèn kalowaran TPQ, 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 sè karo ghun ngajhi malolo tanpa pendidikan agama, molè dâpa' ka bungko, kaloppaèn Al-Qur'an, langsung mellè, bânnè Al-Qur'an sè èbâca, alkohol. Al-Qur'an ditinggalkan, alkohol èbâca. Maca la alkohol neng è pèngghirra lorong sambi ju'-toju' ngakan kacang, ro. Berarti lo numpak sepeda ngebrek kaloppaè kakan kaju, ro, kaloppaè. Èangghep aspalan, ya. Makè kan maoni la èangghep aspal, èangghep aspal. Akhirnya tabrakan matè, sèra sè rogi. Sèra sè rogi abâ'na dhibi'. Dhâddhi Al-Qur'an samangkèn karo ghun karè pelajaranna, karè. Tidak ada pendidikan di dalamnya. Kenapa? Karena pendidikan agama samangkèn orèng pon ta' patè lebur ajhâr aghâma neng è pendidikan agama. Orèng la ta' kenceng ajhârâ èlmo tao. Orèng la ta' kenceng ka ajhârâ ka èlmo fikih. Padahal ilmu fikih dan ilmu tauhid ka'dinto adalah yang akan menggemukkan agama kita. Fikih dan tauhid panèka bhâkal masekken dâ' ka Islam bân aghâmana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tanpa ilmu ka'dinto, Islam karè nyama, aghâma karè ghâmbhâr, mon tanpa lewat pendidikan agama. Tidak telat para tarètan, ta' kasèp. Ghi' bâdâ penceramah, ghi' bâdâ orèng yang menyampaikan pendidikan agama. Dhâddhi ka'dinto termasuk panjhennengngan belajar ilmu agama. Nah, mon la ta' kenceng ka nga' rèya, berarti sara la. Sara la. Ghulâ kan neng Rebbhuwân mokka' nganèka, neng malem Ahad mokka' nganèka. Kenapa? Ma'lè ta' ra-sara ghâllu. Yu'ammiruna, lanjutannya, yu'ammiruna masajiduhum wa hiya kharabun an dzikrillah. Yu'ammiruna, manossa orèng Islam padâ ngarammèyaghi dâ' masjid-masjid. Karang Baru masjid ram, è Taman Sare masjid ram, è Demmangan masjid ram, è Botosare masjid ram, è Raudatul Mukhlisin ram. Tapè neng è ka'dinto kharabun an dzikrillah. Rammè karo ghun masjiddhâ, bânnya' manossana kèng seppè dâri adzikir dâ' ka Allah. Apa pèra' sè èkacaca neng masjid? Urusan dunya. Cengngo' neng ri'-bâri'na. Neng ri'-bâri'na. Di Madhurâ, bâdâ orèng rapat ngarèhaba masjid. Rapat panitia, mabâdâ panitia rapat. Ta' cocok rapat, acarok, Mas. Acarok, ding la acarok, cah, para tarètan, urusan masjid. Berarti atèna ponèka ta' aèssè pendidikan, atèna aèssè napso sè ngajhâk kajhubâ'ân. Ba, dâri bâdâ neng Madhurâ ponèka rapat mau membangun masjid, renovasi masjid, ghun rammè pacacana, tapè ta' adzikir dâ' ka Allah. Mangkèn ta' sakonè' orèng entar ka masjid nèka sè rammè, rammè masjid mangkèn nèka, ca' rammè tèmbhâng bân lambâ'. Mala sè palèng rammè dâteng modi. Molaè kadhâ' nèka sè rammè mangkèn. Salatu wassalamu alaik. Ya, oh, nang ghi'-an ghi' kok roko'. Ya Imamal Mujahidin, masjid sè lao'an. Ya Rasulullah, sè dâjâ'ân. Anèka ghi' nang-tennang neng è compo'. Buru ding la khotbah kedua berangkat. Dâpa' ka masjid, imam la ollè sarokaat. Berarti makmum jhâpo' sarokaat. Sala dâ' iyâ. Imam ghi' ta' toron, marè assalamualaikum, ta' adu'a kana molè ka. Nèka sè rammè mangkèn. Neng è masjid orèng mangkèn amon ghâlumon tanpa berzikir kepada Allah, tapè meramaikan pembicaraan-pembicaraan urusan dunia. Saterrossa, "Asyarru ahlu dzalikaz zaman ulama'uhumul fitnah wa ilaihim ta'udu." Asyarru ahli dzalika, palèng jhubâ'ân è kaandi' ka'rowa akhir zaman, ulama'uhum, ulama-ulama mereka, ulama-ulama kaulâ bân panjhennengngan, al-fitnah wa ilaihim ya'udu, èngghi ponèka mereka saling menfitnah. Palèng jhubâ' neng akhir zaman ka'dinto, èngghi ponèka ulama saling menfitnah. Bânnya' napa bhunten mangkèn ulama saling menfitnah? Bânnya' napa bhunten? Bânnya' para tarètan. Ahlus Sunnah wal Jamaah bhâi, mon ta' ajhânggu'ân, èfitnah rowa. Oh, ta' kèra maso' ka sowarghâ, ta' andi' jhânggu' rowa, bânnè ghuluna Kanjeng Nabbhi rowa, bânnè, bânnè. Ta' andi' jhânggu'. Sè ajhânggu'ân ngoca'èn sè ta' ajhânggu'. Sè ta' ajhânggu'ân padâ ngoca'èn kèya fitnah kèya. Apa maè ngambi' sik nèka bârâ' ka tèmor? Salèng fitnah. Samangkèn ponèka neng è YouTube, si kiai itu menfitnah kiai itu, ulama itu memfitnah ulama itu. Yang terparah di budi ponèka neng è Pati sè palèng parah. Ini menfitnah pondok pesantren. Menfitnah pondok pesantren, menerima santri, menerima murid yang padahal pengasuh ka'dinto bukan seorang kiai, yang padahal pengasuh ka'dinto bukan seorang ulama. Oh, ghun dhâddhi dhukon, karo ghun tao maca bismillah, la mokka' pendidikan agama. Ètampong na'-kana' binè' sè din-raddhin, ètampong, omor-omor SMP, omor SMA, ghi' dâ'-ngadâ', ètampong kabbhi. Ding la ètampong, pas èpaènga' rowa, ko' todus jârèya ta? Todus jârèya ta? Kenapa? Ini menfitnah para tarètan, menfitnah pondok pesantren yang lain. Dhâddhi mon bâdâ orèng enga' ghânèka, mon kaulâ dhibi' èokom 5 taon, 15 taon, dan bahkan 25 taon ta' setuju. Mon kaulâ dhibi' orèng ghânèka pon patot èokom pancong. Patot èokom matè la. Kodhu èokom matè. Kenapa, para tarètan? Berzina satu kali, okomanna 100 kalè paghi'. 100 kalè pokolan neng è akhèrat. Mangkana 50 santrè, kan? Bânnè santrè, morèd. Mangkana 50 morèd, kan, sè èkapolong. Lambhân malemma ta' dâ-padâ. Ghânèka menfitnah pondok-pondok pesantren. Ghânèka bhâkal ngancor pondok-pondok pesantren. Sè asalla orèng panèka terro mamondhughâ ana' dengan gara-gara yang di Pati ka'dinto Jawa Tengah, orèng pas ta' terro mamondhughâ ana', ta' terro ana'na panèka èpadhâddhiyâ santrè. Ghânèka menfitnah, itu bukan seorang kiai. Kaulâ lantang mengatakan ghuru bânnè kiai, ghuru. Itu dukun. Pak dukun, dukun cabul ghânèka. Dukun cabul. Mon kiai, ghi' bâdâ nga' jârèya kiai bânnè kiai. Bânnè, mon seorang kiai tidak akan seperti itu. Insyaallah kèyaè panèka bhâkal ngajhâk nyaman salamet ka sampèyan, bhâkal ngajhâk nyambhung dâ' ka Allah, nyambhung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga samangkèn antarana ustad ka ustad bhâi pon afitnah. Ghuru ngajhi ka ghuru ngajhi samangkèn ampon afitnah. Terro bânnya' santrèna, akhèrra ghuru, apa, ustad yang lainnya panèka difitnah. Dinga' jâ-kajâ, jhâ' sampè' atoro'an fitnah. Wa haula'i alamatul qiyamah. Wa haula'i, bân èkaandi' kaarowa carèta sè ghellâ', molaè dâri Islam karè nyamanna, aghâma karè ghâmbhârrâ, Al-Qur'an karè pendidikanna, pas kemudian orèng pèra' ghun bisa meramaikan masjid, berzikir tidak, kemudian ulama ka ulama saling menfitnah. Wa haula'i, kaarowa sadhâjâ panèka alamatul qiyamah, panèka tandhâ-tandhâ para' kiamat la, para' ancor la, para' kiamat. Mangkana bârâmma para tarètan, ayo kaulâ bân panjhennengngan panèka ma'lè ta' ghâmpang tanoro' ka jhâman-jhâman ampon sè ta' ghenna ka'dinto, pakowat iman kita, pamapan iman kita, lèbât Kanjeng Nabi Muhammad, perbanyak insyaallah, lèbât pendidikan-pendidikan kadhi ka'dinto, insyaallah iman kaulâ bân panjhennengngan bhâkal atamba. Tapè mon kaulâ bân sampèyan panèka pèra' la HP malolo. Cong, kèngèng, Cong. Mon la HP malolo, ka pendidikan agama ta' endâ', liburan ka main game contona, ya. Mon soro beriman kepada Allah, bângal kok kethokan tanang. Bângal kok kethokan tanang. Mon la pèra' HP malolo, TikTok malolo, ta' mau ke pendidikan agama, ta' mau bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Ingin tahu saya. Mon kèng mapan imanna, bângal campolèyan. Laddhing ghâruwa sè tajemma kodhu? Kodhu? Manèdina dâ' iyâ? Ayo. Sala ta' tajem naèng padâ bân manossa, padâ bân na'-kana' dât-ngodât nèng arèya, mon ta' ètalpè'aghi ka ulama, mon ta' èpasemma' ka seorang kiai, maka na'-kana' panèka semakin hari semakin mengkarat hatinya, bhâkal bânnya' kerra'an atèna. Dhing la bânnya' kerra'an atèna, èajhâk ka sholawatan, dhina ko' bisa nyarè ghânjhârân laèn. Iyâ, jân. Matowa colon ngoca' jârèya. Ko' makè ta' noro' sholawatan mèngguwân, ko' bisa nyarè ghânjhârân laèn. Lèbât apa? Lèbât buri embi' rowa. Matowa bhâkta. Ngghi, ghânèka pon nyamana sesat. Sesat kaulâ bân panjhennengngan panèka torè mènta hidayah dâ' ka Allah, ma'lè tidak terus-menerus menjadi orèng sè sesat. Moga barokah. Amin. Moga manfaat. Amin. Pertemuan malam samangkèn ter èridhâ'âna Allah, ter èsyafa'atna Kanjeng Nabi Muhammad. Sèngko' kaulâ bân panjhennengngan sinyal sajân mapan dâ' Kanjeng Nabi. Sinyal sajân mapan dâ' ka Allah. Dan begitu pula Kanjeng Nabi terus memberikan sinyalnya kepada kita. Sehingga asambhung terros sèyang malem dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, asambhung dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.